Bujairami Al-Khatib. Sehingga pembelajaran ini yang dikenal orang tuh lebih dikenal buahnya lah daripada batangnya. Banyaknya tak itu ya Pak ya. Lebih terkenal orang dengan buah daripada jo batang. Nah yo. Cubalah sabui, madu orang ka menyabui unde batang durian tu sabana mantap. Ancak-ancak buah. Ndak ada orang menyabui dah. Durian kuwi sabana gagah. Buah yang diingek orang. Begitu juga dengan kitab-kitab yang saya sebutkan tadi semua, itu adalah buah daripada kitab kecil ini. Jadi orang lebih mengenal Raja Fathul Qorib cinya. Fathul Qorib dari ini diambilnya. Raja Baijuri ko kitabnya Baijuri. Diambil dari ko juga. Maka di dalam kitab Baijuri ko 3 barisnya. Yang pertama, baris pertama ko di siko ko beko menjelaskan tentang matan ghoyah wa takrib. Di baris kedua menjelaskan tentang Fathul Qorib. Nan katigo ko akulah yang dinamakan dengan Baijuri ko nan panjang lah. Abeko ada pula ulama menyarahi dengan namanya kitab Al-Iqna. Ada ulama dari ikojo mensyarahi ko menjabarkan dengan kitab namanya Bujairami Al-Khatib. Sehingga banyak seluruhnya, tapi orang lebih mengenal kitab-kitab yang kadang tu. Karena kitabnya tabah-tabah. Kitab Baijuri yang kadang tu man. Tapi orang melupakan kitab yang asalnya dari semua buah tadi itu. Kitab kunyang. Baijuri. Ya, nama kitab Baijuri. Jadi fikih. Kini belajar fikih ya. Jadi ghoyah wa takrib. Ikolah sumbel yang kau pelajari, dan di seluruh pesantren orang salafiyah, bukan salafiyah, orang salafiyah ini akan mempelajari kitab pasti tahap awal Fathul Qorib. Matan takrib atau ghoyah wa takrib sama. Fathul Mu'in itu beda lah bekoleh. Ini juga tuh. Jadi awak caliak siapa pengarangnya kitab. Jadi ku mesti awak harus ingat, Pak. Awak kabar aja sesuatu, awak harus ingat siapa pengarangnya. Patang awak di minggu ke patang baraja kitab. Ndak tasawuf dah. Awak baraja kitab namanya Bidayatul Hidayah, karangan Imam Ghazali. Begitu juga sekarang kita belajar kitab Ghoyah wa Takrib. Siapa tu pengarangnya tu? Wak caliak tu Pak. Caliak Pak. Kitab wak miliki bukan hanya sekedar ripacik, wak caliak tu. Lil Qadi Abi Suja' Ahmad namanya, ikon namanya, gelarnya Abu Suja'. Kenapa digelar dengan Abu Suja'? Abi bacanya Ustaz. Ayo, itu beko pembahasannya jonau lah ya. Abu Suja'. Kenapa? Beko nak bi pelajar ada waktu seketik ya. Sisi tanya jawab Eko ada sisi tanya jawab. Sabar Bang. Tadi ya. Beliau diberi gelar dengan Abu Suja'. Kenapa beliau diberi gelar dengan Abu Suja'? Jadi Suja' ku artinya pemberani, bapaknya pemberani. Kok digelar beliau dengan bapaknya pemberani? Karena pada zaman beliau itu, beliau berani menegakkan kebenaran dan mengatakan ini batil ya batil, ini benar ya benar. Pada saat itu orang banyak berkilah-kilah, takutnya orang dengan rezimnya yang tidak bagus, makanya takut berkilah-kilah gondak. Maka inilah yang menegakkan. Apapun yang terjadi yang siap. Maka digelarlah di orang dengan Abu Suja'. Dan itu makanya uniknya kitab Iko Beko, dewa baca setelahnya. Nama beliau siapa? Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfahani. Al-Asfahani. Cari tu Pak. Sod Fa-ha-ni. Asfahani ko samo takah hambo mungkin nama Ustadz Hizbul Al-Fasi. Dari Pasi ya Ustadz kemana? Atau
Ali Al-Painani, orang Painannya, Al-Kambangi, berarti dari Kambang. Jadi Asfahan kok di mana Pak? Di Iran. Pak kok di Iran? Beliau kok lagi nak di Iran dah. Beliau kok lagi di Basrah. Tetapi beliau bapak-bapaknya sadunya dari Iran. Jadi memang keturunan kau nyambiak dari bapak ya. Awak dalam Islam bukan keturunan dari ibu tapi dari bapak. Jadi bismillahirrahmanirrahim, dibuka Pak di caliak pojok kanan tu lembaran nama tu. Angko 2. Boleh ditulis apa? Ya boleh ditulis. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi beliau memulai kitab ini dengan membuat satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Rawahu Syaikhani. Tu harus tahu kok sobok dewak biswa. Kok walaupun kok kelas kilat sebenarnya kok kelas apa-apa tapi dikilatkan. Kalau basobok dewak biswa Syaikhani atau Syaikhani. Kalau di dalam hadis Syaikhani yang dimaksud adalah Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kok jadi hadis kok disobok dalam kitab Bukhari, sobok lo dalam kitab Muslim. Kitab nampal yang sahih Bukhari, nomor 2-nya Muslim, kedua-duanya basobok. Atunan basobok iko hadisnya. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Man, sesiapa saja yuridillah yang Allah menghendaki bihi dengannya, yang Allah kehendaki khairan kebaikan. Kalau Allah lah bagi awak kebaikan, Allah bagi hendak baik untuk awak, agunonyo yufaqihu fid din, maka Allah akan fakihkan dia di dalam agama. Kalau Allah menghendaki kebaikan untuk awak, maka Allah akan pahamkan awak untuk agama. Fakih itu maksud pahamnya. Iya ya. Man, sesiapa saja yuridillah yang Allah menghendaki bihi dengannya, yang dikehendaki Allah khairan kebaikan, Allah berkehendak untuk hamba aku baik, agunonya beko yufaqihu fid din, maka Allah pahamkan dia fid din untuk agama. Kalau perlu dicatat Pak. Jadi besok ada jamaah Arab lah tahu din agama, yufaqih dipahamkan. Lebih salah besok. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bismillah ni selalu harus Pak. Kenapa harus? Dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin dzibalin, semua amal ditolak. Yang amal ditolak tu la yubda'u bi bismillah, yang ndak dimulai jo bismillah. Jadi kok kamanga-manga awak bismillah dulu. Kamakan awak bismillahirrahmanirrahim. Kamasukan sendal awak bismillah. Bismillah ku untuk seluruh amal, ndak ada dah. Ndak ada batasannya untuk apa-apa saya. Anan kau buat dengan kebaikan bismillah. Jangan buat buruk awak kau membunuh misalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu ndak betul tu Pak. Jadi bismillah digunakan untuk perkara yang baik. Jangan kau buat buruk kau mencilok. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga rampokan ambu hari kini berhasil. Itu ndak betul. Itu namanya mencampur adukkan namanya. Jadi setiap perkara yang tidak dimulai dengan bismillah, maka perkara itu tertolak. Jadi setelah beliau memulai dengan bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, segala puji lillahi bagi Allah. Siatu Allah rabbil alamin, pangeran alam yang merajai seluruh alam, pangeran seluruh alam. Wa sallallahu ala sayyidina, wa sallallahu, dan semoga Allah menambahi rahmat kepada siapa? Ala sayyidina, kepada baginda kita Muhammadin, yo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan hanya sekedar Nabi Muhammad, wa alihi, dan keluarganya Nabi Muhammad at-tahirin, yang suci semuanya. Dan begitu juga wa sahabatihi, dan sahabat-sahabatnya Nabi ajma'ina, seluruhnya. Beliau memulai kitab dengan memuji Allah dan berselawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini memang mesti
Di setiap apa saja kita harus memulai dengan memuji Allah, kemudian kita berselawat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan dua inilah asbab perantara ilmu diturunkan ke bumi. Ilmu asalnya mulai dari Allah, Allah datangkan, Allah kirimkan kepada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad menyebarkan kepada seluruh umat. Itu rasa yang harus mesti kita panjatkan syukur kita kepada Allah dan kepada Nabi Muhammad. Qala al-Qadi, jadi musannaf ini perlu ingat ya Pak, musannaf itu namanya pengarang kitab. Musannaf dinamakan pengarang kitab. Jadi kalau ambo kadang ambo dek biasa maja jo santri beko tasabui apa ustaz musannaf tambo munosep untuk alap salap apa itu aja. Beko salah loh. Musannaf namanya pengarang kitab. Jadi qala al-Qadi, ambo suku menyebut musannaf telah berkata, Qadi ini hakim. Jadi beliau ya di zaman beliau juga memberikan suatu keputusan kepada masyarakat pada saat itu di Basrah. Beliau kurang lebih mengajar ilmu fikih ini selama 40 tahun. Jadi Abu Suja ini namanya Ahmad Al-Husain. Beliau lahir pada tahun sehingga kitab ini yang jarang dikenal orang, ulama pun pada payah untuk mendapatkan biografi beliau. Ada di dalam kitab Tabaqat Asy-Syafi'i, beliau katakan, di situ pun banyak khilaf pula mengatakan kapan beliau lahir, kapan beliau meninggal. Jadi karena saking padahal seluruh kitab yang besar-besar itu dikenal orang melalui kitab ini tadi. Tetapi walaupunlah beliau tidak mementingkan ambo kalau ndak bagelar ambo rendah. Tetapi beliau biarkan karena dengan hasil pengorbanan beliau banyak kitab-kitab yang sudah tersebar. Maka dengan asbab ketidakterkenalan beliau ini, tetapi ulama pun payah untuk mendapatkan biografinya. Maka di dalam kitab Tabaqat Asy-Syafi'i beliau mengatakan beliau ini lahir pada tahun 433 Hijriah. Kalau beliau katanya kurang lebih hidup umur beliau ini saking berkahnya, beliau hidup 156 tahun. Umur beliau 156 tahun. Beliau ini bukan orang di zaman Nabi Isa ndak, umurnya panjang-panjang ndak. Beliau termasuk umat Nabi. Umatnya baginda Rasulullah. Beliau diberikan keberkahan umur sehingga 156 tahun. Berarti beliau wafat pada tahun 500 berapa itu? Enggak lah 503. 433 beliau lahir. 589. Nah, jadi kurang lebih kata di dalam Tabaqat Asy-Syafi'iyah itu 156 tahun umur beliau hidup, mengabdi 40 tahun beliau mengabdi di Basrah, kemudian sisa umur beliau tapi tidak dijelaskan di sana, beliau berkhidmat di Masjidil Haram. Sudah seperti ini beliau Pak mengarang kitab, kerjanya ketika di Masjidil Haram menyapu Pak dan menghidupkan lentera. Lentera itu Pak ya. Strong keng kicik orang-orang kampung. Itu kerja beliau. Dan di samping itu ada orang ikut belajar sama beliau di masjid-masjid. Sehingga beliau bukan tinggal di dekat bukan beliau tinggal di kota Mekah. Maksudnya di Mekah, tapi beliau bukan imam sebagai di kota Mekah. Cuma beliau berkhidmat terus setiap harinya ke Mekah, ke masjid. Beliau punya masjid juga dan beliau datang ke Masjidil Haram untuk menyapu Masjidil Haram dan di malam hari beliau hidupkan. Alat tarang beliau balik ke rumahnya untuk memberikan pembelajaran. Nah, jadi inilah biografi beliau yang singkat, tidak ada banyak keterangan, tidak ada. Kemudian nama beliau adalah Ahmad bin Husain bin Ahmad Al-Asfahani. Asfahani itu tadi kota daripada kakek beliau, yaitu di Iran. Tapi beliau sendiri lahir di Basrah.
Sa'alani telah meminta kepadaku. Siapa meminta? Ba'dul asdiqai, sebagian daripada sahabat-sahabatku. Sa'alani telah meminta kepadaku ba'dul asdiqai sebagian sahabat-sahabatku. Hafizahumullah, semoga Allah menjaga mereka ta'ala. Yang dimintanya an a'mala mukhtasiran fil fikhi. Sahabat-sahabatku ko meminta untuk membuatlah suatu kitab mukhtasaran, yang ringkas. Ringkas di dalam apa masalahnya? Fil fikhi, di dalam fikih. Ala madhabil imam Syafi'i, yaitu ke atas madhabnya Imam Syafi'i. Jadi sahabat-sahabat beliau meminta, wahai syekh, wahai qadi, tolonglah buat satu kitab, yang kitab tersebut menjelaskan tentang fikih yang bermadhab Syafi'i rahimallahu ta'ala. Jadi Abu Suja itu Imam Syafi'i kan? Enggak. Bukan. Imam Syafi'i namanya Idris, Muhammad bin Idris. Jadi yang beliau tadi Setelah Imam Syafi'i. Jadi yang umur panjang tadi itu Beliau Abu Suja kah? Waridwanuhu fi ghayatil ikhtisar, dan keriduan beliau untuk mengarang kitab itu di dalam ghayah, puncaknya ringkas. Batu paling pol-polnya ringkas, tolong buat paling mantap ringkas. Ndak ada ringkas sesudah kau ledoh, paling mantap ringkasnya. Seringkas mungkin. Wa nihayatul ijaz, dan paling mudah. Mintanya nyoba minta kawannya kok, tapi bahari lo mintanya nan paling ringkas dan paling mudah lo dipahami betul. Agunonya liyaqruba 'alal muta'allimi darsuhu, supaya muta'allim ko mudah, lebih dekat mengajarkan pelajaran tersebut. Wa yashalu 'alal mubtadi'i, dan gampang bagi pemula hifzuhu, untuk menghafalkan kitab ini. Jadi untuk pemula mudah pula menghafalkannya. Wa an ukthira fihi minat taqsimat, dan di dalam kitab tu dibuat pula diperbanyak bagian-bagiannya. Maksudnya banyak bagian-bagiannya, ada bab uduk pula, ada bab ayat pula, ada bab solat jenazah, sehingga pembagian dalam kitab tu banyak pula cenya. Minta ringkas tapi padek belum. Karajo sakete piti banyak, kira-kira begitu. Minta nan banyak nan ringkas, mudah lo dipahami, tapi ada seluruh pembagian dalam permasalahan fikih, ada dalamnya ceknya. Itu minta kawan-kawannya tadi. Wa hasril khisal, dan menerima daripada bagian tersebut, sehingga tahunya beko akhirnya setelah dia putus mendapat dari pembelajaran tersebut. Fa'ajabtuhu ila dzalik, maka saya menerima untuk menunaikan permintaan tadi itu. Beliau apa tujuannya? Taliban, yaitu mengharap li thawabi, untuk pahala. Tunaikan permintaan kawan-kawannya tadi, tujuannya untuk mendapat pahala saja. Karena pada zaman beliau tersebut orang banyak membuat kitab, tetapi kitab yang dibuat beliau itu banyak-banyak, kadang-kadang. Sehingga makanya beliau ini dikatakan ajib, membuat kitab seringkas mungkin, dan sudah banyak di dalamnya menjelaskan tentang fikih-fikih secara ringkas. Walaupun tadi nanti disyarahkan, kalau disyarahkan kok tak kabih wakatua dah. Sedangkan iko saya mungkin setahun pun lalu nabi lo. Karena awak baraja sebulan sekali pula ya. Alun tantu pula habis lah. Apalagi kitab nan sekadang kok. Tapi niat awak insyaallah sampai maut datang, ambo akan tetap belajar ke Masjid Nailul Amal. Pokoknya lah ya doa katu, nak do tanggungan datang awak. Bila le Pak, itu yang penting kita orang tua-tua keladi ya. Makin tua makin menjadi, makin mengaji.
Kemudian raghiban ilallah. Beliau berharap. Kalau raghiba, aku kalau dalam pembelajaran yang dulu lah belajar kitab, lah belajar nahu, lah belajar bahasa Arab, tahunya kok ada raghibaan, ada raghiba fi atau raghiba ila. Kalau raghibaan artinya lawan, bencinya. Kalau raghiba fi cintanya. Raghiban ila dia berharap. Raghiban ilallah. Jadi katanya sama Pak raghiban, tapi layak dicari sesudahnya. Kalau fi amaknanya, kalau an amaknanya, kalau ila amaknanya. Itu bisa pelajari di dalam bahasa Arab. Raghiban ilallah berharap kepada Allah Subhanahu wa taala fit taufiqi di dalam taufik walis sawabi dan pahala innahu ala ma yasha qadir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala alama atas setiap sesuatu pun qadirun kuasa. Wa bi ibadihi latifun khabir dan Allah kepada hamba-hambanya latifun lembut, khabirun dan bijaksana, maha mengetahui. Inilah sedikit muqaddimah yang dijelaskan Qadi Abu Suja Ahmad bin Husain bin Ahmad al-Asfahani. Sedikit beliau terangkan tentang muqaddimah beliau, asal usul penyebab beliau mencetak kitab Jadi dari permintaan teman-teman supaya banyaknya ketika itu ulama-ulama lain banyak je membuat kitab, tapi kitabnya tebal-tebal, beliau di zaman beliau nyubik kitab ringkas dan ada sadola isinya. Di situ lengkap Pak, sampai bab beko ada memerdekakan budak, ada bab jihad, ada bab jinayat, ada bab menemukan pitih. Sobok piti Pak, kok awak kadang-kadang sobok piti di jalan, kau rezeki dari Allah. Kicik awak iyo tak itu, dan kicik Allah nak tak itu dah, dan kicik dalam kitab fikih nak tak itu dah. Maka setelah berlanjutnya nanti maka akan dibahas seterusnya. Makanya jangan sampai Pak tertinggal awak Pak. Kalau dalam nonton episod sewa, ikut episodenya rancak mah, bisu ambo kan nonton ya. Pingin awak apalagi belajar kitab fikih, jangan sampai tertinggal. Besok kalau tertinggal payah Pak. Payah ditambal bertanya ke kawan, ambu kataku mengantuk atau seketik aja. Ndak lo terapi dia. Lupa orang besok tanya ke ustaz boleh akhirnya berulang-ulang kaji putar kasinannya ndak bertambah kaji ada Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk pertama seketik tadi lebih waktu tua. Buat bahas satu kitab lah dulu. Jadi itu tadi membahas seluruhnya Pak. Seluruh di dalam awal mengaji harus buat cerituan. Jadi tahu awak siapa yang kau pelajari baca ceritanya dari mana kisahnya. Jadi tahu awak kitab mana awak pelajari. Jadi itu sudah menjadi pembelajaran di seluruh kitab pasti disebutkan ba'a imam atau beliau ini membuat alasan kitabnya. Kitabut Thaharah. Kitab mengenai bersuci. Boleh Pak. Yang kalau lebih bagus awak tulis Thaharah, aku tahu loh. Besok insya-Allah ni Pak ya. Walaupun lagai awak tetap ni mengaji. Sehingga Maulana Ilyas rahmatullah alaih Pak membuat di dalam paspornya Pak, beliau masih mengatakan santri Pak. Lantaran itu beliau dalam paspornya masih dikatakan pelajar. Tolabah. Tulisan dalam paspornya tu tolabah. Tolabah tu santri. Jangan awak ambo lah apa ambo dak perlu dah hendak. Sampai segai apapun awak tetap menjadi pencari. Pencari awak pencari ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabut Thaharah. Al-miyahu allati yajuzu biha tadhiru sab'u miyahin. Al-miyahu air-air yang awak tahu kan maun. Biasanya air maun Ustaz. Jadi miyah jamak daripada maun. Kata jamak kata namanya tu? Saudara moyah ya. Moyah. Itulah bahasa amiyah itu. Lah miyah air-air alati yang yajuzu dibolehkan biha dengan air tersebut. Yang dibolehkan at-tadhiru bersuci. Air-air yang dibolehkan untuk bersuci sab'u miyahin ada 7 macamnya.
Jadi air yang dapat digunakan untuk bersuci ada 7. Sab'u miyahin, 7 macam air tu. Anan 7 tu ma'us samai, air langit, air hujan. Tidak mesti air hujan beko Pak. Pokoknya air yang turun dari langit. Tapi jangan paham, ada beko orang sedang manjik nyoba tasiram ta iya apa tu aku dari langit lah. Enggak. Air yang maksudnya bersumber dari langit ya Pak ya. Jangan beko pesawat membuang air kecil lo ko air dari langit ta iya pun tak tahu ada. Air yang bersumber memang dari langit. Ada kalanya itu air hujan, ada kalanya itu air embun. Nah. Wa ma'ul bahri, dan air lautan. Nah, di muka lawi Pak. Boleh sah awak bawa dua air lawi. Wa ma'un nahri, dan air sungai. Wa ma'ul bi'ri, dan air sumur. Wa ma'ul aini, dan mata air. Wa ma'ul salji, dan air salju. Wa ma'ul baradi, dan air embun. Jadi 7 macam air tadi. Yang pertama air yang turun dari langit, air hujan. Kemudian air lawi, kemudian air sungai, kemudian air sumur, kemudian mata air, kemudian air salju, atau yang ketujuh air embun. Faham Pak ya? Jadi harus hafalkan kok. Kalau perlu dia lagi waktu sebentar agak 2 minit. Ulang Pak 7 air. Jadi tengok Pak. Sudah belajar besok air petang ya. Jadi tengok Pak langsung. Air langit, air lawi. Boleh dihafalkan Pak 2 minit, insyaallah hafal tu. Ma'us sama air langit, wa ma'ul bahri air laut, wa ma'ul nahri air, wa ma'ul birri air sumur, wa ma'ul aini mata air, wa ma'ul salji air salju, wa ma'ul baradi air embun. Ustaz. Hafal insyaallah Pak ya. Kemudian 7 macam air kolah yang bisa digunakan untuk bersuci. Jadi selain dari 7 aku tak ada oleh dah. Tak bisa berarti untuk bersuci dah. Apapun bentuknya. Pokoknya 7 aku macam air. Air bak di kamar mandi tak ada dosanya. Calik sekali dari mana sumber air tu. Jadi itu dipanjang loh. Tak ada risiko air dalam keran dosanya. Wah bau dua jo keran sana. Tak ada disebut tadi di pengajian. Tapi kok calik saya sumber air keran tu dari mana tibonya? Kok dari gunung ya? Berarti dari air mata airnya tu. Atau air dari semua dinaikkan ke po. Paham ya insyaallah ya? Air kelapa berarti tak ada di 7 tadi kan? Berarti tak bisa digunakan untuk bersuci dah. Ada sumber ada. Kalau air kelapa dia gesek kambu kok. Jadi minum kok. Nah, pokoknya 7 aku selain dari 7 tak bisa gunakan dah. Kemudian summal miyahu ala arbati aksam. Jadi pembagian air yang 7 tadi itulah air ba'alun dan boleh dipakai berdua. Ampek pembagian air tu. Tadi macam-macam air ada 7. Kini nama garis besar air dibagi jadi ampek. Di kumpulan 7 tadi nama cieknya air kau dibagi menjadi ampek. Tahirun mutahhir ghairu makruhin. Tahirun air yang suci, mutahhir lagi menyucikan. Suci lagi menyucikan. Ghairu makruhin yang tidak makruh. Ghairu makruhin istimaluhu yang tidak dimakruhkan untuk digunakan. Wahwa ma'ul mutlak. Air itu dinamakan air mutlak. Dan boleh yang tidak makruh untuk digunakan. Itu dinamakan air mutlak. Berarti air hujan bisa juga dinamakan dengan air mutlak. Air sumur bisa dinamakan dengan air mutlak. 7 air tadi itu bisa dinamakan dengan air mutlak kalau tidak ada penyebabnya menjadi makruh. Air yang 7 tadi dikatakan dengan air mutlak bisa selama tidak ada penyebab menjadi makruh.
Ayat lawi Ustaz, bisa aja mutlak. Kemudian pembagian yang kedua, tahirun mutahhirun, tahirun suci, mutahhirun lagi menyucikan, makruhun yang makruh istimaluhu menggunakannya. Tadi tidak makruh digunakan bro, kini ada yang makruh. Wahwa maul musyammas, yaitu air yang terkena matahari. Ayat taganang, ayat di dalam dorom, ayat kok hujan kok, cuma di angin. Ayat itu tetap bisa menggunakan untuk bersuci, tetapi air seperti itu makruh. Karena ada dikatakan kalau awak berwudu sering-sering dengan air musyammas ni, maka beko bisa kena sakit sopak. Sakit balang-balang tu bang. Bisa kena awak sakit balang-balang tu. Panu dah sopak. Dia tepan dulu deh ini. Jilari bisa jadi ya. Kemudian pembagian yang ketiga, tahirun ghairu mutahhirin, suci tetapi tidak bisa mensucikan. Kalau contohnya tadi ayat karam dia mudo, ayat cai, ayat kopi, ayat teh, suci boleh awak minum, tapi kok bau dua awak itu tidak bisa dah. Suci tetapi tidak mensucikan. Berarti macam ayat suci kok ada tiga tadi tu. Suci mensucikan tidak makruh, suci mensucikan makruh, suci tapi tidak mensucikan. Sah dah. Kampe lai maun najisun, air najis. Atau air najis wa huwal ladzi halat, air yang kejatuhan fihi di dalamnya najasatun, najis. Wahwa, dan air yang kejatuhan najis tadi itu duna kullataini, bukan dua kulah. Dua kulah itu kurang lebih 216 liter. Dua kulah itu 216 liter. Au kana kullataini, atau ayako lebih daripada dua kulah, fataghayyara, maka dia berubah. Wa kullatani, dua kulah itu adalah khamsumi'ati ritlin, yaitu 500 liter Baghdadiyin, Baghdad. Kalau liter Baghdadnya 500, tapi kalau liter awak go 216 liter takriban fil ashah. Alhamdulillah. Jadi pembagian air yang tadi itu dengan nama garis besar air, maka dibagi menjadi 4. Air suci mensucikan, tidak makruh. Air suci mensucikan, makruh. Air suci tidak mensucikan. Yang keempat, air kejatuhan najis. Apa itu yang air najis? Air yang kejatuhan najis yang kurang dari 2 kulah, atau air kejatuhan najis 2 kulah tapi berubah sifatnya. 3. Yang pertama, rasanya, warnanya, dan baunya. Berubah dari 3 kok. Maka itu dikatakan juga air najis. Dan perlu awak pahami yang najis tuh. Itu yang perlu awak. Jadi banyak orang beko batanyo najis ke bagus Ustaz. Jadi tidak sadolah air dan baun dikecek najis tuh ya Pak ya. Bukan seluruh air yang baun dikatakan najis. Contoh, apa aku menjual tahu, de anaknya tahu kok dia busuk-busuknya masukkan ke semua. Tahu-tahu semua aku menjadi baun. Apakah air itu najis? Tidak. Karena tahu bukanlah dari najis. Dia tadi air yang kejatuhan najis. Najis tuh. Najis pertama darah. Yang kedua darah yang segar itu darah. Kemudian darah yang ala busuk berubah jadi nanahnya. Itu najisnya tuh. Kemudian anan keluar dari 2 jalan selain mani. Itu ingat tuh. Keluar dari 2 jalan selain mani itu ndak najis. Jadi kok aduh beko karena mani misalnya di baju jubah sah dibawa solat jangan kecen ndak. Tetapi jangan, itu contoh. Ayo pokoknya darahnya macam tak ada darah pokok darah hasil, ada saudara itu najis. Darah hitam lah. Najis.
Sadolah darah najis. Bekam kan isa masuk. Ah, Nanti orang semua. darah najis. Makanya babeka awak di waktu jangan daki ke solat cari-cari waktunya. Lah tahu najis besok kabeka mau solat dalam bekamnya awaknya. Nyamuk najis, darah pokoknya najis. Kini pembahasan najis ya, bukan pembahasan sah hendaknya dulu. Yang awak tahu najisnya dulu. Jangan awak kecek, darah nyamuk nak do najis do salah awak. Darah apapun yo najis, asih macam darah. Baik darah hewan ataupun darah manusia itu najis tuh. Misalnya tu ciri cacat. Ini dua pula. Tunggu loh pembahasannya. Kemudian yang dikatakan najis juga lagi bangkai. Kecuali 3 bangkai ko yang ada najisnya. Bangkai belalang cie, bangkai ikan cie, bangkai urang cie. Oh, bangkai orang nak. Nggak najis doh. Syafi'iyah. Kalau dalam Syafi'i, kalau nggak darah, pokoknya macam darah najis tuh. Jadi 3 orang kok yang ndak najis bangkainya, 3 orang, 3 macam kok yang tidak najis bangkainya. Atau bangkai kok pembahas lu. Bangkai kalau dalam awak meninggal kok ya orang. Kemudian kalau dalam hewan bangkai kok bisa dikatakan 2. Yang pertama, hewan yang tidak disembelih itu dinamakan dengan bangkai. Baik itu hewan itu halal dimakan ataupun haram dimakan. Matinya bangkai berarti. Nggak didabi ayam tadi dah mati sayam kok berarti ayam itu sudah dikatakan bangkai. Lah, yang kedua, bangkai hewan yang tidak halal tadi dimakan. Walaupun didabiahnya, didabiah harimau, didabiah gajah juga harimau halal dimakan, ndak halal loh. Walaupun caranya disembelih, matinya itu juga bukan dikatakan suci, ndak, tetap bangkai. Tapi kalau hewan yang boleh dimakan, jangan kicakno bangkai begitu. Lawa ada bi ayam, aku bangkai ayam mau makan ndak? Itu ayam sembelihan namanya yang awak makan itu. Tapi kok ayam mati, maka itu dikatakan juga bangkai. Jadi kalau gitu kan, air itu labir dari bulan masuk ke dalam bangkai ayam yang lagi dabiah. Ayam yang lagi dabiah. Boleh apa muda? Apanya? Tidak boleh ada darah mah. Daging ada masalah dah. Iya, tidak ada masalah dah. Kalau tidak berubah ya. Tetapi kalau ada darah di daging tersebut, najis. Ingat kau pembahasan awak tadi bangkai bukan darah. Kau habis kok mendabiah Ustaz? Kan halal tuh Ustaz. Kau masukkan ke semua Ustaz. Itu ada berdarah namanya. Maka najis. Kemudian lawara tadi tuh najis tuh. Muntah. Lah, baik itu muntah manusia ataupun muntah hewan yang halal dimakan. Itu najis itu. Muntah anak bayi Ustaz. Bang. Iyalah. Betapa enggak? Najis enggak? Najis. Yang namanya muntah najis adolahnya. Enggak muntah sia-sia kok manusia, ni oleh namanya manusia. Najisnya tuh. Enggak. Waktu masuk sama buah muntah. Jauh, najis tuh. Karena baju najis. Ganti ke baju. Kau kalau awak ahbab kau persiapan kalau safar tuh, bawa sarung cik, bawa baju koko, kalau enggak baju gamis, itu standby itu. Keadaan lah siap awak. Dai itu ada pena, ada buku, ada lo baju ganti, itu dai ya. Kemudian najis juga dikatakan yaitu anjing dan apa saja yang terlahir darinya, walaupun keluar dari itu tuh bantu manusia misalnya, tetap dikatakan najis. Dan babi dan apa-apa yang keluar darinya itu pun juga dikatakan najis. Nah, jadi pembahasan awak kini, air yang suci lagi mensucikan tidak makruh. Itu air mutlak seluruhnya. Wak bahas cik-cik lain. Air yang suci dan juga mensucikan tidak makruhnya. Itulah contohnya air langit yang tidak kepanasan, air hujan, air sungai, air laut, air apa. Seluruhnya itu dinamakan dengan ma'ul mutlak.
Jadi jo ayat tu sah awak bau dua dan ndak perlu dapat kena makruh tu. Karena ayat tu dikatakan dengan air mutlak. Faham sampai sini? Yang kedua, airnya suci dan mensucikan. Tapi makruh. Itu contohnya awak ambil dari 7 tadi. Misalnya, air hujan dan awak tampuang tadi itu tahu-tahu lah bapane angi air kau jadinya. Awak pakai bau dua. Tetmon kalau tu buka lu. Kan beko keluar airnya tu lah berubah tu. Hah? Air termos kuih pak bodok jo air termos. Itu beko ya. Sampai nah. Ya, mengalir ya. Kalau air bulian. Kemudian aku beku ayat adoh. Kemudian air yang ketiga adalah air yang suci tetapi tidak bisa mensucikan. Itu contohnya ayat gulu, ayat teh, ayat apa tu. Nyo suci tu, tetapi tidak bisa gunakan untuk bersuci tu. Tidak bisa awak cebok gitu tu. Tidak bisa awak bacebok jo ayat kopi tu. Dek saking kayunya awak jo ayat kopi awak bacebok je awak, tidak bisa tu. Yang keempat, air yang dikatakan dengan air najis. Itulah air najis, air yang sedikit, maksudnya sedikit ni kurang dari 2 kulah kejatuhan najis, atau air yang 2 kulah tetapi berubah 3 tadi itu, maka dikatakan dengan air najis juga. Rasa, berubah bau, berubah warna. Dah faham? Tidak sampai 2 kulah jatuh najis. Jatuh ciri cacat. Ya, walaupun tidak berubahnya. Walaupun tidak berubah. Ya. Awak coba jalan kaki itu semua tu. Masa ni tu nak pernah dibiar kan? Ada air dalam bak. Tapi bak tu ada. Iya, tak boleh dipakai dah. Kalau air itu sedikit yang tidak sampai 216 liter. Kalau yang lebih 2 gula, ada ciri cacat. Saya lihat 3 lai. 3 lai. Praktek awak 3 lai. Berubah tak warna air kau? Oh masih jernih aja air kau. Okey. Kemudian awak cuba baun. Boleh nak ada baun-baun busuk dah. Berarti okey. Kemudian cuba rasuan lain. Ada rasa cik cacak enggak? Kalau enggak, berarti boleh digunakan walaupun nampak cik cacak dalamnya. Takarannya lebih dari 2 ya. Kau waktu tu 5 minit lah. Kalau semua yang masuk bangkai bau lah. Air semua masuk bangkai, maka najis. Jadi walaupun bagaimana caranya apa harus tahu, Wak. Jangan asal lambu timba asal lambu kuras sadolahnya. Air semua aku babau je lah nyo. Ambu ulang lo balik babaunya lah. Janyo lah. Le pak buang manci tadi. Yo manci alun buang lah dah. Ndak ka suci-sucinya dah, Pak. Nan sumbernya mana nak buang dah? Bilo lo ka sucinya. Dibuang manci itu dulu baru kuras. Atau didiamkan saja yang begitu lama sehingga hilang baunya telah jadi suci begitu. Atau wak kuras dengan capek wak nenyo atau jaya minum, wak kuras dulu. Ini alat lado salah apa? Pakai rubin tu lah keluar iya saja. Caranya dibuang najis tadi dulu, baru dikuras. Sehingga masih baunya Ustaz, kuras balik. Sampai hilang 3 tadi itu. Jadi ada pembahasan di sebagaimana di kota Arab. Aku lah lapo air yang digunakan ni air yang didaur ulang, Pak. Air limbah didaur ulang menjadi air berasiah. Di Batam, di Singapura, apakah air itu suci? Air dari pembuangan WC waktu, Pak. Dari orang. Ndak ada sobok doh. Baunya ndak ada apa ndak ada doh. Apakah air itu najis atau suci? Caliaknya lalabiannya dari 2 kulah tu lanyo buat proses orang, maka air sudah dikatakan suci. 3 tu walaupun pasti tadi tu.
Tapi dengan syarat tadi air tersebut lebih dari 2 kulah dan 3 tersebut tidak ada. Kok iya sebaru yang Itulah sisi tanya jawab Ustaz. Lima semua. Dia banyak juga karena aku bisa. Yang itu masuk ada pada semua. nah, tidak ada masalah dah. Iya banyak tuh. 2 kulah. Nah, 206 ml. Oh, ambil segayuang. Berkurangnya. Berarti itu namanya air kurang dari 2 kulah lah. Kalau ambil segayuang tadi kurangnya 2 kulah 5. Bukan tidak suci, air itu tetap suci. Kalau dia tidak suci, kalau ada kejatuhan najis. Ya. Kopi. Balik. Kopi adalah air suci, tapi tidak menyucikannya, berarti tidak bisa. Karenanya suci tadi, tapi tidak bisa menyucikan dah. Nah, maksudnya kan jadi 2 kulah ya. 2 kulah betul, tapi air yang penambahnya suci tapi tidak mensucikan. Kesinannya. Benar ya, Pak. Kalau suci mensucikan dimasukkan walaupun makruh. Bolehnya jadi air sucinya balik. Bahasa sapuna kopi. Banyak ambil kopi ya. Sagayuang. Oh gitu. Jadi pikirannya jalan ke otaknya membuat sesuatu yang benar rumit. Iya. Jadi memahaminya mudah aja, pokoknya ingin ambil perkara air tadi. Sinan harus patokan. Walaupun kurang saat awak tambah kok air suci tadi sada. Bantuannya air suci, tapi ingat air suci tapi dia tidak mensucikan. Salah. Tidak bisa dah. Iya. Itu bertambah ya, karena awak memasukkan sateko lo kopi kan. Tapi yang air yang awak masukkan tidak mensucikan. Tetapi kalau seandainya awak ambil air tadi sateko lo, air kok air suci mensucikan makruh. Air lah awak jamu di teko, awak masukkan. Suci benda ya? Sucinya, karena air yang awak masukkan tadi suci dan mensucikan walaupun makruh yang awak masukkan tadi. Iya itu jawabannya. Kalau air limbah itulah sampai 2 kulahnya, itulah menjadi apa ulama tu, itulah jadi suci. Takkan di Arab bahkan diminum balik tu air tu. Itu perumpamannya Ustaz. Tadi kan air limbah kan. Lah sampai 2 kulah kok kayak kopi ya kan. Air limbah kan najis tuh. Najis lah lebih 2 kulah. Air limbah yang dikumpulkan menjadi 2 kulah. Ya. Dasar kan air limbah. Sudah melalui proses dan menjadi air kula berasih baliknya. Jarannya ya lihat hilang 3 perkara tu. Tapi wak masuk berubah warna jadi kan. 3 syaratnya tidak bisa ditemukan dah. 3 syarat tadi tidak bisa dah, nya berubah. 3 makanya patuan 3 warna tu airnya lebih dari 2 kulah. Benar. Ada Pak? Kau waktu lah habis. Mengenai apa tadi mazhab kan kita orang Indonesia pakai mazhab. Bolehkah kita pakai mazhab yang lain? Boleh awak berpakai mazhab lain, tetapi dalam keseluruhan amal awak. Dalam keseluruhan tak boleh awak pilih-pilih dah. Awak patok cik-cik yang makan lama ada awak ambil pilih dah. Makan lama ada awak aku boleh aku ambil ke ndak. Puasa ambil Syafi'i. Kau nak biar puasa Syafi'i. Sembahyang ambil Maliki. Ada boleh ada. Jadi kalau air yang pakai water heater itu Air apa Pak? yang pakai panas water heater. Oh air itu tuh untuk apa ya Pak ya? Jadi dikatakan musyammas ni kan kalau air yang ditunda tidak jadikan dikatakan makruh lagi Pak. Air musyammas itu memang dari langsungnya matahari. Matahari dan itu bisa menyebabkan penyakit tadi itu. Boleh Pak. Air itu tetap boleh digunakan bersuci. Bukan tak boleh. Boleh digunakan bersuci. Tetapi hukumnya makruh. Tetap sah. Terus yang disebutkan ini khusus untuk saat ini atau kalau dalam mazhab lain pun tak ikut je Pak seluruhnya. Maksudnya air kah ya?
Dalam bab air nih ya. Ada lagi Pak? Kalau lewat Pak? Boleh Pak. Boleh digunakan. Tapi syaratnya tadi Pak, air yang ambil kau betul-betul air suci dulu. Kalau sedang yang ini boleh pakai. Boleh kalau lihat do ilmu Pak, toh. Iya kalau lihat do ilmu Pak, boleh dipakai. Teka orang musim dingin kan memakai itu. Jadi yang tanya si Bandar itu ayah dalam 1 MB itu yang kacau-kacau itu. Itu air mustakmal kan? Masuk lewat masuk yang lain. Nah, Lain asat. lain. Ya, lain. Singan musamas. Air air yang di banda yang di jarak apa itu ndak ada ketentuan sehingga ndak ada perubahan tadi itu Pak. Kalau ndak ada perubahan ndak boleh tuh. Ndak ada masalah ya. Walaupun kadang-kadang ciri lalu nyala air dah. Karena sifatnya apalagi air banda hanya mengalir tadi. Akan langsung berubah. Makanya air banda maksudnya air di sungai air apa itu kan misalnya awak mandi Pak. Langsung nih bismillahirrahmanirrahim mampu mandi junub misalnya. Tajun langsung. Walaupun tidak berurutan dari itu, tapi sifatnya air itu menyeluruh menyentuh. Alah bisa bersuci itu. Tapi tabanik satu Pak. Tabanik. Ya kalau tabanik mana tuh meninggal ya Ali. Insyaallah Pak ya. Mungkin insyaallah sampai di sini kita. Jadi tidak lama-lama. Yang penting istiqomah Pak. Istiqomah kok banyak barokahnya. Jadi niat lah. Tidak bawa pulang. Bawa pulang tulis nama seorang-seorang. Yang lah narimo lapor jemaah Rozik. Bawa dia mandi pulang, cuma lapor baju lu. Boleh insyaallah ya. Boleh kita selepas ngaji semoga ilmu kita barokah, kita berdoa Pak. Berdoa sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana faruddahu ilaina indah tiyajina ilaih Allahumma ya Allah, inna sesungguhnya kami nastaudi'uka menitipkan kepada engkau ya Allah ma'alam tanah apa-apa yang telah kami pelajari. Faruddahu maka kembalikan lagi ya Allah. Ingdah tiajina ilaih ketika saya butuh pada ilmu ya Allah. Jadi ilmu sakit beraja manonya pade. Ketika awak butuh balik datang ilmunya. Jadi tidak perlu banyak-banyak tapi ketika awak butuh aduhnya. Insyaallah Pak ya. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdika, syadalanta, astaghfirullah.